নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোক সকলোকে ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আসামৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত লৈ আহিছোঁ ক্লাছ 9ৰ এনুৱেল এক্সামিনেশ্যন 2025 ইয়াৰৰ ইংলিছৰ এখনি কুৱেশ্যন পেপাৰ ইয়াৰে যি 45টা MCQs আছে আৰু লগতে যিখিনি গ্ৰামাৰ কুৱেশ্যনছ আছে গোটেইখিনি উত্তৰবোৰ আমি আলোচনা কৰিম গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টি প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাই থাকিবা আৰু এই কুৱেশ্যন পেপাৰখন হৈছে উদালগুৰি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হৈ যোৱা এনুৱেল এক্সামৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ আৰু এইখন যদিও উদালগুৰি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হয় তথাপি কিন্তু ইয়াতে যিখিনি কুৱেশ্যনছ আছে অন্য ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বাবেও খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় তো চাই যোৱা হ'লে কুৱেশ্যন নম্বৰ 1ত আছে মাৰ্জি ৱাজ থিংকিং এবাউট দ্য অল্ড স্কুলছ দে হেড হুৱেন হাৰ ডেথ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ ৱাজ এ লিটিল বয় ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি গ্ৰেণ্ডফাদাৰ্ছ এই ফটোকপিৰ পিকচাৰ কোৱালিটিটো বেয়া হোৱাৰ কাৰণে অকণমান ভিডিঅ' কোৱালিটিটো ভাল নহ'ব যি হ'লেও তোমালোকে কোৱালিটিটো বঢ়াই ল'বা ঠিক আছে যদি তোমালোকে ধৰিব পৰাত অসুবিধা হৈছে তেনেহ'লে কোৱালিটিটো বঢ়াই ল'বা দেই নেক্সট আছে চামহুৱেৰ এইজেছ এণ্ড এইজেছ হেণ্ডছ ইয়াতে হেণ্ডছ ৱৰ্ডটোৰ মিনিংটো বিচাৰিছে আৰু সেইটো হ'ব তোমাৰ অপশ্যন বি ইন দ্য ফিউচাৰ নেক্সট আছে হোৱাট ফিলিং ডিড মাৰ্জি এক্সপিৰিয়েঞ্চ আফটাৰ দ্য কাণ্ট্ৰি ইনস্পেক্টৰ লেফ্ট ইয়াতে যিকেইটা অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি ডিসএপইণ্টমেণ্ট নেক্সট আছে ইভেলিন ৱাজ এ টিনেজাৰ ফ্ৰেছ ফ্ৰম এইটো হ'ব অপশ্যন বি এ স্কটিছ ফাৰ্ম নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 5ত আছে হোৱাট ৱাজ দ্য ৰিজাল্ট অফ ইভেলিনছ অডিশ্যন ফৰ দ্য ৰয়েল একাডেমি অফ মিউজিক ইয়াতে যিকেইটা অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি চি এচিভড ওৱান অফ দ্য হায়েষ্ট মাৰ্ক ইন দ্য একাডেমিজ হিষ্ট্ৰী Next question 6. What is Evelyn's current status in the music world? ইয়াতে অপশ্যন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি এ শ্ব'ট আফটাৰ মাল্টি পাৰ্কুচনিষ্ট নেক্সট কুৱেশ্যন আছে বিছমিল্লা খান ৱাজ বৰ্ণ অন ইয়াতে যিকেইটা চন উল্লেখ কৰিছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি 21 মাৰ্চ 1916 Next আছে Bismillah Khan would regularly go to the nearby Bihariji temple to sing the Bhojpuri chaita at the end of which he would earn a big laddu waiting. ইয়াতে যিকেইটা অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি 1250 গ্ৰাম ঠিক আছে নেক্সট আছে দ্য স্পীকাৰ ইন দ্য পয়েম দ্য ৰোড নট টেকেন ইনিচিয়েলি প্লেন টু ইয়াতে অপশ্যন বিটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ টেক the first road later. Next question number 10. He is one of the tallest boys in the class. Change into comparative degree. Eta comparative degree to বিচাৰিব দিছে আৰু ইয়াতে যিকেইটা অপশ্যন আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব তোমাৰ অপশ্যন এ he is taller than most other boys in the class. Next আছে what does the speaker contrast Innisfree with? এইটো হ'ব urban life. গতিকে অপশ্যন বি টো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ. Next আছে what imagery is used about the impact of war in the poem No Men Are Foreign. Yete option B to hobo hells of fire and dust. Next আছে the death broke out in 1939 or দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ হৈছিল গতিকে option B hobo শুদ্ধ উত্তৰ World War II. Next আছে how does the woman initially respond to Saint Peter's request? Yete যিকেইটা option আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option C she thinks the cakes are too large. Next আছে what type of paper did grandfather have on the closet wall? ইয়াতে ornamental paper option B টো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ next আছে what circumstances led the narrator's wife to visit the zoo? এইটো হ'ব তোমাৰ option B worry over baba's health next question how does the poet describe the beloved senses in the poem a slumber did my spirit chill? ইয়াতে অপশ্যন হ'ব অপশ্যন চি টু ইয়াতে সি নাইডাৰ হিয়াৰ্ছ নৰ চিজ কুৱেশ্যন নম্বৰ 18 হোৱাট হেপেন্স টু দ্য সোৱালো এট দ্য এণ্ড অফ দ্য ষ্টৰী ইয়াতে অপশ্যন বি টো হ'ব হি ডাইজ এট দ্য প্ৰিন্সেছ ফিট নেক্সট আছে হোৱাট ইভেণ্ট কজ দ্য নেৰেটৰ টু ফিল আইচলেটেড ইন দ্য ষ্টৰী এ হাউচ ইজ নট এ হোম ইয়াতে হ'ব তোমাৰ অপশ্যন বি টো মুভিং টু আ নিউ স্কুল নেক্সট আছে The Ahoms established their rule over Assam during the early part of option B the 13th century. Next, why was the name
game sanctuary changed to wildlife sanctuary etu hobo tumar option B to avoid confusion with hunting next ase what color is the wood in the poem the road not taken etu hobo tumar option D yellow next question Prasant had gone to Arsama which was some dash from his village etu 18 kilometers option B next question what did Lohit and Trisha learn about rhinos etu hobo they are herbivores option B when you play an indigenous game it is a dash game etu local game hobo option D how long did the author's wife wait to see Baba after he was sent to the zoo etu hobo 3 months option D what did the teacher in Rameswaram do that upset Kalam etu hobo separated him from his friend option C how do the children appear in their winter clothes etu hobo like beer cups option B where does Evelyn perform free concerts etu prisons and hospitals option D next question number 30 where did the old schools take place etu hobo in a special building next question what did the country inspector say about Marge's progress etu hobo it was quite satisfactory option C the poem the road not taken is about making etu choices option A next question the Namdang stone bridge is etu hobo tomar option B 60 meters in length question number 34 at the age of 14 Bismillah accompanied his uncle to etu option D the Allahabad music conference question number 35 Bismillah Khan learned to play the Sehnai from etu Alibag's option A where did Evelyn tour with a youth orchestra etu hobo the United Kingdom option C next narration not dise she said to me I am going to school now etu indirect speech to basibo dise aru yate hobo she told me that she was going to school then gotike option B to hobo yare shuddha uttor the lady in the poem a legend of the Northland had a dash cape on her head etu hobo scarlet option C what did the old schools have that Marge's schools lacked etu hobo tomar option B human teachers next question number 40 who is the poet of the poem no men are foreign etu hobo tomar option A next question number 41 George is so weak that he cannot walk a simple sentence to basibo dise gotike option B to hobo shuddha uttor George is too weak to walk in 2001 Ustad Bismillah Khan was awarded etu Bharat Ratna asile option D next question number 43 it was a fairly large puka house made of limestone and brick option C next question the bear became very attached to kior logot attached hoisile the two Alaskan dogs aro all the children of the tenants gotike option D to hobo both A and B hobo yare shuddha uttor next question Queen Ambika was the consort of etu Shiva Singha option B to hobo yare shuddha uttor next part 2 descriptive type questions ase how does Tommy describe the old kind of teachers why was Evelyn nervous yet excited which two films was Bismillah Khan associated with which image left a lasting impression on Abdul Kalam why did Lohit and Trisha wake up early in the morning what does the poet hear in his heart core even when he is far away from Innisfree why was Toto shifted to another place from the narrator's bedroom where was he shifted what did he do there or why did the courtiers call the prince the happy prince was he really happy what did he see all around him question number 53 ase how did Prasant and his friend manage to save their life where did they get their food from next or ase what took place on Sunday afternoon the author was doing his homework at his home next grammar questions ase rewrite the following sentences as directed yete prothomto example dise there etu ruk hoy ase room hobo there room desk for is no on this me etu rearrange koibo dise etu hobo there is no room for me on this bench ঠিক আছে there is no room for me on this bench hobo father my elder my is grandfather then etu hobo my grandfather
is elder than my father. Next আছে open the door, change the voice. এইটো voice change কৰিলে হ'ব let the door be opened. My birthday is on 31st March. এইটো on হ'ব. Next তোমাৰ amplification আছে an empty vessel sounds much. A man is known by the company he keeps. Next translation আছে পৃথিৱীৰ 3/4 এভাগহে মাটি এইটো হ'ব only 1/3 of the earth is land. বিট আছে তুমি শহাপহু আৰু কাছৰ গল্পটো জানানে? Do you know the story of the rabbit and the turtle? Question mark দিবা. তাৰপিছত আছে অৰণ্যত বন্য জন্তুবোৰ থাকে এইটো হ'ব wild animals live in forest. যদি বৰষুণ দিয়ে তেতিয়াহ'লে সি বজাৰলৈ নাযায়. If it rains he will not go to market. তাৰপিছত আছে তাৰ দেউতাক যোৰহাট কৃষি বিশ্ববিদ্যালয়ৰ অধ্যাপক এইটো হ'ব his father is a professor at যোৰহাট এগ্ৰিকালচাৰেল ইউনিভাৰ্চিটি. বাকী বড়ো মিডিয়ামতো দিয়া আছে আৰু বেংগালী মিডিয়ামতো দিয়া আছে গোটেইখিনি বাক্যখিনি একেই ইতিমধ্যে মই ইংৰাজীত কৈছোঁৱে সেইখিনিয়ে বাক্য তোমালোকে লিখি ল'বা. নেক্সট তোমাৰ ৰিপৰ্ট আছে এইটো ইনফৰ্মেশ্যনখিনি দিয়া আছে ৰোড এক্সিডেণ্টৰ ওপৰত আছে. তাৰপিছত যদিহে ৰিপৰ্টটো নিলিখা তেনেহ'লে ন'টিচ এখন লিখিব দিছে ড্ৰাফ্ট এ ন'টিচ ফৰ ইয়ৰ স্কুল ন'টিচ ব'ৰ্ড ইন এবাউট 50 words ইনভাইটিং দ্য ষ্টুডেণ্টছ টু পাৰ্টিচিপেট ইন এ কুইজ কম্পিটিশ্যন অৰ্গেনাইজ বাই ইয়ৰ স্কুল. তাৰপিছত ষ্টৰি লিখিব দিছে ষ্টৰিটো আউটলাইন দিয়া আছে কিন্তু তোমালোকে চাই ল'বা. আৰ্টিকল লিখিব দিছে তোমাৰ প্ৰটেক্টিং আৱাৰ এনভাইৰনমেণ্ট আৰু দ্য আনএমপ্লয়মেণ্ট প্ৰব্লেম. তাৰপিছত নেক্সট এইটো এটা পেছেজ আছে পেছেজটো পঢ়ি লৈ পিনি প্ৰশ্নখিনি কৰিব লাগে সেইখিনি তোমালোকে চাই ল'বা. নেক্সট B2 এটা পেছেজ আছে এইটো তোমালোকৰ চিন পেছেজ পাঠৰ পৰা দিছে এইটো একেবাৰে ইজিয়ে হয়. গতিকে এইখনেই আছিলে. যদিহে ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰি দিবা আৰু বন্ধুবৰ্গলৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিবলৈ নাপাহৰিবা. ধন্যবাদ. নমস্কাৰ. আমাৰ ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আছাম চেনেলৰ তৰফৰ পৰা ক্লাছ 9ৰ এনুৱেল এক্সামিনেশ্যন 2025ৰ বাবে ইংৰাজী বিষয়ৰ এখনি MCQs আনচাৰ বেংক প্ৰস্তুত কৰি উলিওৱা হৈছে য'ত তোমালোকে 1000+ MCQs চলুশ্যন পাবা. আৰু আটাইতকৈ ভাল কথাটো হ'ল লাষ্ট ইয়েৰো আমাৰ চেনেলৰ তৰফৰ পৰা এইখনি প্ৰকাশ কৰা হৈছিলে আৰু ইয়াৰ পৰাই প্ৰায় 90% কুৱেশ্যনছ কমন পৰিছে. গতিকে নিশ্চিতভাৱে এই বছৰো ইয়াৰ ব্যতিক্ৰম নহ'ব. তো যদিহে তোমালোকে এইখনি ক্ৰয় কৰিব বিচাৰা তেনেহ'লে ইয়াৰ প্ৰাইচটো মাত্ৰ 49 rupees. 49 rupees স্ক্ৰীণত দিয়া নাম্বাৰত পে'মেণ্ট কৰি পে'মেণ্টৰ স্ক্ৰীণশ্বট আমাৰ হোৱাটছআপ নাম্বাৰত প্ৰেৰণ কৰাৰ লগে লগে তোমালোকে এই বুকখনি অৰ্থাৎ PDF আকাৰৰ বুকখনি হোৱাটছআপতে লাভ কৰিবা. তো যদিহে ইয়াৰ বিষয়ে আৰু অধিক জানিব বিচাৰে তেনেহ'লে ডেছক্ৰিপশ্যন চেক কৰা তাতে সকলোবোৰ ডিটেইলছ পাই যাবা.